Welcome back my YouTube channel, Binong TV. Neli non ladak Dokmoka hedi la Tungjang Mobile Repairing Center alongsi do, non mobile second hand showroom khuli. Lasi ahormu ke ladak nanglitum iPhone alongji, lapen nanglitum ador abang ke jumhek pen longji. Lapen komane akorte jongsi akimi aphone chonam un-e pulote dak second hand kenam pon ta ladak avarsai doji. Lasi nanglitum aphone abang A to Z aphone longji, nanglitum jongsi nangning hang aphone jongsi longle pulote order noi lapen prapjin pen alangli longji. iPhone abang ke ladak non abang ke la available longle la, sitame la nanglitum iPhone abang ta longji. Sitame non abang laso ador kom abang do, kopi pisi longji la alangli la Tungjang akulat along neli non daksi dolo. Nanglitum kevang ning abang ke ladak Dokmoka main market la lapu la Samrangso dam atovar la Samrangso Denaghat Bakpani lapu dam atovar na lapu arvi asai nangji dolo. Tungjang pu akulat along kedo, lasi ladak mobile repairing center, lasi mobile second hand showroom. Lasi neli ladak non alanglitum pini pensi laso akulat kangpu la, la second hand kejor pon abang ke. Sitame ladak kopi pisi longponji ma, ador ko-an pen pisi pi un ma, ko-an discount do ma, laso aputhak neli la alanglitum aphansi neli non arju pon lasi non. Oh, don atum, alam abang ke phone abang hedi, jo. Battery ave labang ke. Labang ke OnePlus lo. Jo. Langme-o lang, pudam pulote nanglitum ladak humrilo pulote ador abang aso akijum ta doji, along aprek pen prekchetji ladak abang ke lapen aphone abang la alanglitum aso warranty nangpiji. Aphone abang, labang ke iPhone lo. Jo, iPhone. Labang iPhone, iPhone kam ekta ka jogan lo. iPhone, iPhone 7. 7. iPhone 7. La iPhone 7 abang ke nanglitum kalam ba 11,500 pen longjipo lake. 11,500 chevan do, chepon lo. Phone abang neli pelang don atum. Lapen tablet, tablet ta lo. Tablet. Tablet, Samsung tablet. Samsung tablet. Jo, Samsung tablet labang ko-an ba puji? La nelitum pho ra chitim pi un-e. 5,500. Suri pho ra pharo pho van do, chepon do. Jo, la-an aplang the a tablet jo. Mane iri hong o chiturok don atum. Don atum jo lahenlo, lahenlo OnePlus abang ke. Jongsi lahai aphone jongsi alanglitum along pen kepon jongsi hingnodak pulote replacement na doji, hopta ke alanglitum nangchechang lo, lasi la hopta abang ke. Nanglitum nangmena lang pajang chok lahai abang ke accept un-e, sitame lapu use bom pen jongsi pine pine hingnodak pulote labang alanglitum la responsible dolo. Ahormu abang kom chet nangli non te, ladak ke ta piece dolo sob pen nangli. Sob pen non mat ke 20 ta. 20 ta. 20 piece do. 20 ta piece do don atum. Lasi nanglitum vang-i hur noi ladak Dokmoka, la Dokmoka main town along lo. Lapu la Samrangso dam tovar aru, lapu Diphu pen kevang, dak lapu Samrangso dam tovar na left side na. Nanglitum vanglo pulote nanghumrilo te chiniji, ladak Tungjang akulat konat lo te anuttin nangji. Apa acha, tumu sa ne nangliphan arjulang, acha, nangli ladak contact number pidun dara chai mante. Acha, acha. Chok, anytime le phone nangkut da. Anytime, anytime. Oh. Nanglitum si la malik pen chingkiji pulote neli dak la screen along number pidun detpo, laso alangli a-number, laso nanglitum ajat ta lapen le chingki noi, laso bostu mane ador ko-an ma, lapen angko kopi pi abostu si nanglitum nangning hang phone kopi nang nangji, laso aputhak abang lapen chingki chethanlo pulote la alangli ta nangthanpo. Ador le nang. Ador nang dak kenam ponpo ma? Oh, kalang, la non first ne henlo kenam ponji abang lo. Oh, nangli kopi phone non nam ponji ke? Non abang ke jo Samsung. Samsung. Ko-an lo non la ne nangli si pini first lo non akulat ta non arni isam baji throk pensi mane kecheng la. Lasi non nangli jatra ta jatra lo lang si ko-an bak, laso phone ko-an pen lo nam ponji? Laso phone abang ke non abang ke alangli pulo 8500 ningke. 8500 to, ha? RM abang ke 6 GB RAM. Samsung. Lasi non abang ke ador abang ke pa-fix pelang jo, lasi chingvai lang. Tane lahenlo kepon jo, aphone lo jo. Oh, don atum mane customer atum ta do ladak non kenam pon abang mane ready lo. Jo, don atum ekdom aphone ot tan non abang ke jo. Lahai kejor aphone saidelo. Dopik lang. Jo. La-an aphone saidelo. Non abang ke, mane neli abang ke di. Poisa le tu ne kenam ponpo, sitame aphone me-o, aji jo. Ot tan anta don atum. Jo, don atum labang ke la back side pen abang lo. Jo. Labang ke Oppo. Labang ke MI. Labang Realme. Samsung. Labang Samsung. Oppo, iPhone. Jo iPhone. Samsung. Mane nanglitum a-RAM abang ke lason lo, la 2 GB pen 3 GB to labang ke 8 GB tok lo labang ke.